Зэдын аймагай Сагаатай нютагай хүхюу буряад басагад Соёлмаалин хоёр «Энеэлдэе» гэжэ мүрысөөндэ бэеэ бэлсээ. Стоп! Стоп! Юундэ 19 век шэнги гаража байгаа һэмта? Энэтнай «Энеэлдэе» гэжэ конкурс бэшэ муу. Нэгэ заа молодёжный хубсалаад, таанарые хараад, ямар энеэхэб, орилохо дурам хүрэжэ байна. Ойлгоо гүт? Ойлгоо. Твоя душа, твоя душа. А помнишь небо, помнишь сны о молчании, юное тело в голубом одеянии? Багша! Багша! Хайшан гэжэ байгаа һэмта? Таанарнай 16 наһатай хүүхэдшэн. Хүнүүд таанарые хараад шооложо энеэхэл. Так, оденьтесь радостно, весело, солнечно! Есть! Вот! Вот! Зэ! Эхилэе! Подсолнухи, осколки солнечного дня, в подсолнухах любимый обнимал меня. Стоп! Зэ! Юрэдөө хоёрнай болёо. Яаха гээшэб һэмтэ подсолнухаар? Энэтнай «Энеэлдэе» гэжэ конкурс бэшэ муу. Үгы. Альгаарнь гарагталта. Окей? Окей. Зэдын аймагай Сагаатай нютагай хүхюу буряад басагад Соёлма, Лена хоёр «Энеэлдэе» гэжэ мүрысөөндэ бэеэ бэлсээ. А таанарнай бэлэн болоо гүт?